Nyob rau hnub tim 29 lub 5 hlis xyoo 2020 no, tau muaj ib lub tsheb thauj pus los nrau pob tsawg av, ces lub tsheb thaub qab rov qab los mus lem tag li no, puas tas li qhov nej pom ntawm no na. Ntawm no yog nyob rau ntawm Nab Yis, Mws Phu Kuj, xeev Xias Khuam yam tsem kev nkhaus uas nce nram dej tuaj mus. Thaum lub tsheb los mus tib npug pem pob tsawg av, ces thawv thawv rov qab los dhau plaws nram qab kiag li no, tshuav me me ces ntog toj kiag rau nram kwj ha lawm. Tiam sis ntshe yog muaj hmoo thiab es lub tsheb thiaj li quav npho li no xwb, lov tas li no rau ntawm no. Raws li hais paub lawm hais tias tej zaum kuj yuav yog lub tsheb no los ib tag hmo, muaj ob lub los ua ke. Ces thaum lub sij hawm ntawd lig lig lawm ces ntshe tus xu fawm tsaug zog me ntsis, ces muaj ib tsem kev nkhaus nws lem tsis thas, nws cia tso ncaj xwb ces ntshe thiaj li tib ntug rau tim pob tsawg av, es ua rau lub tsheb puas tas li no lawm. Ces ntawm no kuj yog ib qho hais tias tsim kev puas tsuaj loj kawg nkaus rau lub tuam txhab ntawm no thiab yom. Kuj tsis paub hais tias tus tswv tuam txhab ntawm no yuav hais li cas rau tus tswv uas tsav lub tsheb ntawm no, rau qhov hais tias ntu kev no yeej zoo zoo xwb, kuj tsis nkhaus npaum li cas thiab, tiam sis mas nws los nce toj nrad los es xyov nws khiav li cas nws ho txooj kum los mus nrau pob tsawg av li ntawd. Xov xwm tsuas muaj li no xwb, mam li sib ntsib dua nej rau lwm clip video. Thov ua tsaug ntau qhov nej pab nias txhawb nqa kuv. Ua tsaug ntau.